Saflar dzardzaq-awr ghaq yawshuif yurgeuf-eu aryamq. Gaq-euq aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, aqkaqzaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yagaq-awr, Yeqsur-anr siqnya lar-eu uqtaf, kakhof-eu jeq za-eu gharduq mae. Khoer uqtaf, saflar paw huiqlar manrlar-eu gharduq, saflar dzardzaq-eu jeq mae. Iqnan-euq uqdzan-aq, shiqshaq ghawrmawr lafkhoer ur-eu Miqyaer laer mae. Iqnan aqduimaf ghaq yurgeuf lar-eu yaerbof ardeuv-aq, Lormav deuvma 1 deuvzaq 4 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Yawshawr saflar-euq baoq-anr ghoe-awr nae, Kali shir-euq khawf ghofdaef lar-euq mirnae, Miqyaer-euq zaqyo laer bisiq nya naeqlaf-euq mae laer aertaq-euq mae. Miqyaer-euq yaerbof lafkhoer, Yeqsur Kali-aq, Miqyaer-euq zaqyo mae laer aertaq-euq mae. Dawq heudawq-aq, muiqdui dui-eu dawq mae. Aqjeq mirnae aernar-aq, Sanqpaq Yeqsur aqyawf khawf yawqhar yawqha khoerlof-aer aer-eu mae. Aqcawq aqyawf-anr Miqyaer-euq zaqyo laer kur ngae, aqyawf maqngeur laer maqaer khofnaeq-aq. Aerkhawf, ngeurma laer aernaeq-eu mae. Miqyaer-euq zaqyo laer aernar-aq, aqjeq-anr aermawf-eu la? Ngar garkawv heu ngaeq-eu ghawqmya pov byanlar-euq ma. Aerkhawf, tiqpov paraer maqsiq. Miqyaer-euq zaqyo laer aer-eu-aq, Miqyaer-anr nae daefle-euq zaq-anr aermawf-eu maqngeur-a. Aqdir aermawf-eu dawqtsuif nar-aq, Miqyaer-euq zaqyo laer aernar-aq, shiqshaq ghawrmawr lafkhoer urluf-eu Miqyaer-anr aermawf-eu mae. Teumirnae, Sanqpaq Yeqsur aqyawf Miqyaer-euq zaqyo le laer aerngae, aqyawf aqjeq-anr aermawf-eu la laer, khoergar jawr-eu Yurdav tsawrhaq deuq siqnya-eu mae. Aqyawfmaf nuima paer duidui-eu mae. Aqjeq mirnae aernar-aq, Miqyaer-euq zaqyo laer aer-eu-aq, Miqyaer shiqshaq ghawrmawr pi-awr daefle-euq gar aermawf-eu mae laer aqyawfmaf siqnya-eu mae. Teumirnae, aqyawfmaf Yeqsur-aq, Miqyaer-anr yaeqbawq saerlu-aer ngaeq-eu nga laer aer-eu mae. Nawr tsawrhaqzaq pyeuf-eu taef khawf, Miqyaer ma laer aer nga laer aernaeq-eu mae. Aerkhawf khoer-aq, aqdir aqyawf pyeuf-eu jeq mae. Sanqpaq Yeqsur shir-awr nae ghofdaef lar-euq-aq, aqyawf tsawrhaqzaq-eu shiqshaq pi-awr daefle-awr, aqdui-euq ghanrcae jawrluf-eu mae laer bimawr-eu mae. Hawr-eu aqdui kakhof-eu jeq biza-awr, Miqyaer-euq zaq bipyeuf lar-eu laer mae. Yorhaq deuvma 1 deuvzaq 12-anr nae 13 lafkhoer aertaq-euq, aerkhawf aqyawf-anr hageuf-awr, aqyawf-euq tsawrmyanr-anr kharjan-eu tsawrhaq-anr, aqyawf aqyawfmaf-anr aryaq bif-awr, Miqyaer-euq zaq bipyeuf lar-eu mae. Tsawrhaq khoerdeuq Miqyaer-euq zaq pyeuflar-eu-aq, tsawrjeuq tsawrca baqdanae maqngeur-a. Shiqshaq-eu nuinoeq nuilov baqdanae khawf maqngeur-aer, tsawrhaq-eu nuinoeq nuilov baqdanae khawf maqngeur-a. Miqyaer nuima tsaq-eu baqdanae pyeuflar-euq mae laer aertaq-euq mae. Aqyawf aqdui-anr kakhof-eu jeq hawr-eu mqmaq maqbyav yarzir bifnaeq le-euq mae. Aqdui aqyawf lof-aer daef-awr, aqyawf naeq-aer tsofcaf-eu gharduq mae. Iqnan aqdui Miqyaer zawr gaq-eu lafkhoer, aqyawf naeq-aer tsofcaf-eu ma. Aqdui Miqyaer naeq-aer ngaeqcawq-awr, Miqyaer khawf aqdui-anr ngaeqkhof laf-eu mae. Aqyawf aqdui-anr aqyawf-euq tiv-anr sheuqur laf-euq mae. Aqyawf lof-aer aqdui-anr janrnaeq-euq mae. 1 Yorhaq deuvma 4 deuvzaq 17 lafkhoer aer-eu, aqjeq mirnae aernar-aq, mirtsaq-euq khoertav aqdui khawf Yeqsur lof-aer pyeuf-eu ma laer aertaq-euq mae. Khoernar, 1 Yorhaq deuvma 3 deuvzaq 1 lafkhoer, Aqda Miqyaer aqdui-anr arnav gaq-eu nga laer sharnoeq hawsher. Aqdui-anr Miqyaer-euq zaq laer kurnaeq laf-euq mae laer aertaq-euq mae. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf guiqlanq shardawq-anr tiqkawv lof-aer ngaeqcaw kar-eur. Gaqdui dui-eu Aqda Miqyaer-or, Miqyaer-euq zaqyo laer aer-eu Yeqsur Kali-euq dawqtsuif panmaeq naeqlaf-euq gharduq guiqlanq huiqma. Nawr-aq shiqshaq ghawrmawr lafkhoer ur-eu Miqyaer mae. Sanqpaq Yeqsur shir-awr nae ghofdaef lar-euq lafkhoer, ngamaf mqmaq maqbyav yarzir za-awr, Miqyaer naeq-aer tiqsiq tiqshaq taef-aer pyeuflar-euq ma. Ngamaf Miqyaer naeq-aer tsoftsaf-eu gar yawduq baw-eu lafkhoer, nuima khaqduq ni yawdaef daef-eu ma. Yeqsur Kali tsawrmyanr lafkhoer nae shar-eu ma. Aqmeq. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan saflar dzardzaq-eu gar aertaq-euq, Miqyaer-euq Zaqyo laer aer-eu-aq, shiqshaq ghawrmawr lafkhoer ur-eu Miqyaer-anr aermawf-eu mae laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, khoer-aq, Yeqsur Kali nawq-eu ngaq-eu iqbax shaqdzae naeq-eu gharduq, nawq-eu ngaq-eu iqbax pyaeqnaeq-eu gharduq, mirtsaq khoertav shiqshaq pi-awr nae daefle-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, heu-aq Miqyaer-euq Zaqyo laer aer-eu mae. Teumirnae iqnan aqdui Yeqsur Kali-anr jan-awr nae hageuf nar-aq, iqnan aqdui iqbax-anr nae buq-ir-awr Miqyaer-euq zaq pyeuflar-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, teumirnae Yeqsur Kali-aq nawq-anr ngaq-anr gaq-eu mirnae, aqyawf-euq gaq-eu jeq aqyawf nae mr-euq gar nae mawrlar-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav luf-ur. Aqyuif aqnyir heugar narhaq luf-eu deuq, aqsurghaq Sanqpaq Yeqsur Kali-anr maqhageuf haw-eu nar, Sanqpaq Yeqsur nae nawq-euq iqbax bi pidzae-awr, nawq-euq Sanqpaq Miqyaer bipyeuf lar-eu uqtaf, nawr kakhof-eu jeq za-eu gharduq, nawr tiqdawq jir tiqdawq heugar ngaeqcaw nya mae de. Sanqpaq Yeqsur-aq, ngar iqbaxzaq pyeuf khawf, ngaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, dzeurlaf ngae 2000 khof-anr mirtsaq khoertav oeka-awr nae, ngaq-euq iqbax dawqtawvluf pidzae-eu gharduq, darkawq lafyaq khoertav bi tafsaef-awr, 3 nan nar-aq, shir-euq gar nae ghofdaef lar-awr, nymq mr daefluf-eu Miqyaer pyeufmae laer ngar jan ma. Sanqpaq Yeqsur-or, ngaq-euq daefzir lafkhoer jawrle-awq. Ngaq-euq Miqyaer pyeufle-awq. Ngar Sanqpaq Yeqsur tiqghaq-anr taef-aer ngaq-euq Miqyaer laer uqduq tanq ma. Shar-eu deuq dawqtawvluf, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr nae shar-eu ma. Aqmeq. Nymq mr nawr Miqyaer-eu zaq pyeuflar mae de. Daef davlef-eu maeqhu paw, Yawshawr Saflar nawq-anr sheuqghae bosav mae de.